ibadah, berkah bagi yang memberikan dan berkah bagi kito basamo. Dan mudah-mudahan ini juga menjadi motivasi untuk kito dalam berorganisasi PKDP ko. Salam dari pangka, tentu Ketua DPC Pekanbaru, beserta jajaran yang alhamdulillah hadir pada malam kini. Karano ketuanyo urang Sojariang, banyak urang Sojariang tibo jalan karet, urang saketek tu. Bisa duo kemungkinan ko. Bisa hujan, bisa undangan siko, mudah tahu awak teknis, bagaimana undangan di RW 3, RW 2, RW 3. Bisa undangan kito perlu caliak, sebab tadi di Sojariang bakuliang pado awak, jalan karet ado urang kuliang. Nah, itu kan? Itu termasuk di siko nagari, walaupun ambo baru di siko, cuma ambo tahu bahwa siko, daerah siko urang Piaman banyak. Nah, ya kan? Nah, kan baru tibo tadi. Nah, ya kan? Kito bersyukur bahwa suatu kondisi yang luar biasa. Kalau dulu terbayang bagi kami, kito sebagai PKDP, PKDP itu organisasi paguyuban di bawahnya ado nagari-nagari asal. Ternyato maso baganti musim bakuta, kito semakin bakambang. Ide DPC ko ndak salah ambo waktu itu masuak PKDP 92, itu dari Pak Ali Umar Saraf, Ketua PKDP Indonesia, dan muncul DPC itu justru di Pekanbaru. Waktu itu ado yang memang agak bahaso yang tidak sepakat, tapi kata Umar Saraf, Pekanbaru ko bisuak gadang dan ndak tertampung oleh IKA. Ternyata batua. Baru kito kini sadar bahwa sadonyo awak, termasuk yang masih aktif pada malam kini, yo ndak banyak yang aktif di IKA-IKA karena tampaik kondisi keadaan. Ya. Dan kito lah makin banyak, dan alhamdulillah dengan adanya DPC-DPC hari ini, di bawah DPD yang sudah terbentuk, mudah-mudahan semakin berkembang, kito semakin kuat dalam berunsanak. Kemudian yang sama-sama kita muliakan, Ketua DPD beserta jajaran, panjangkan umur, disehatkan badan. Nah, dan mari kito ndak samo-samo curiga, kito samo-samo luruih. Andai kato dunsanak awak aktif di ekonomi, samo-samo kito dukung, aktif di manggaleh, samo-samo kito bali, kito lancarkan. Kok ado koordinasi, samo-samo kito ramian, kok ado mancalek, samo-samo kito doakan. Nah, ya kan? Nan paralu tu ndak, tu ndak. Mancibia-mancibia, rami kadai urang, nyo paniang jo. Ni urang mancaleknyo, guys, sah je dokong je lah. Ya kan? Maaf, ambo bukan ini pada, termasuk ambo sendiri, tadi mangeluh kepada kepala mudo, biasonyo kalau Safari Aidin ko minimal 2 bulan. Kalau awak samo awak ko, soalnyo bisuak ustaz wirid, bisuak yang lain, kan tu. Nah, itulah maksudnyo. Karena iko punyo awak, sia lai kan kito yang mangadang tu, tu bahasonyo kito membesarkan segala macam. Baru salasai di siko tadi, pan sabanta ko, bisuak kami di Minas pambukaan wirid di rumah si anu, tampek si anu. Kacau awak jadwal batan, urang tu di awak ko, gitu kan, lah kanai batal ciek lai. Nah. Patang tarakhir ambo kanai sentil di organisasi lain, lah bajanji sabulan, batua ko serius ko, panangguangan ambo. Aku cek gadang nampak sinan kami bisa lo maliah ambo gadang. Lah sabulan ado ambo sabik kalompoknyo tu. Lai danga tu. Ambo permisi, permisi kecek awak-awak ado dunsanak awak acara. Lah sabulan kami bajanji, ustaz batalan saminggu. Iya. Tapi baa magaan gitu. Baik, itu semuanya tentu demi kito basamo, bukan soal gadang atau ketek, tapi demi cintanya kita organisasi yang kita cintai ini. Dan alhamdulillah, kurang sangka ado Pak Abdul Gani, Kapalo Mudo, kami samo-samo Koto. Awak sangko jambak nan ujan, kiro urang Koto acara ujan juo gitu. Dan urang Pangka di siko ado Pak Andrison, ya kan, Andrison, ado Haji Henry Naribur, urang ndak tahu itu Haji Oyon. Haji Oyon tu urang, ya. Awak pun bingung tadi, Mak. Iyo, ungku, iyo, Tribur ke macam, iyo. Nah, alhamdulillah, tadi ambuih mah laku siko, ambuihnyo laku. Nah. Lamo cibo mako sabatang tadi oleh tibo nyo tadi ujan. Nah, itu kan? Nah, patang bigang tigo sajariang sakali sibak salasai, adiknyo baru salasai. Nah, itu kan? Kapado sagalo dunsanak, ibu-ibu, nan disabuik satu persatu, sagalo urang tuo, niniak mamak yang hadir pado malam kini, ambo dak ceramah panjang-panjang, karano beko bosan mancaliak awak ka awak aja. Tapi ko cuma bahaso badunsanak satu. Kito ceramah bara 15 minik ya. Nah, ya. Oke. Sabab tadi dari jam 8 manunggu caliak urang ka lauak aja. Bismillahirrahmanirrahim. Ceramah awak ciek. Satu. Baulah untuang parasaian kaciak badan baru marantau, lah tingga kampuang jo halaman, pandapek balun pangajaran tido, adaik tipih agamo kurang, apo ka badayo badan diri. Iyo jo bak papatah urang manjadi buah pantun, pantun disampaikan dalam buah kato. Karatau madang di ulu babuah babungo balun, karantau dagang dulu di kampuang paguno balun. Mancarikan paruik ndak baisi, mancarikan pungguang ndak basaok. Oi mandeh, tolong jo doa, untuang tapijak tanah tapi, untuang tabangkik batang tarandam. Alhamdulillah, apokah ayah awak atau induak awak dulu masing-masing mamulai parantauan ka Pakanbaru ini? Dari kampuang sampai ka rantau di tuju ranah Pakanbaru, alhamdulillah, kito lah bakambang di siko. Namun, nah, ada satu hal, kecek niniak mamak, sungguah pun kito pai marantau nan adaik kito gongguang pai. Ada istilah, karano siko banyak kapalo mudo, maaf kalau salah, tolong luruihan. Nah, itu kan. Kalau ndak, samo-samo kito duduak aja pokok. Inggok ka mancakam tabang basitumpu, bahwa ke mana pun anak Minang merantau, pasti dipagak oleh dua hal. Apa itu? Adaik basandi sarak, sarak bersandi Kitabullah. Adaik sabana adaik, ado agamo banyak yang menyiarkan. Karena seluruh adat pasti disandarkan kepada agamo. Kalau ado adaik tidak disandarkan kepada agamo, itu bukan adaik Minang. Alhamdulillah, garis iko sudah dibuat oleh nenek moyang awak dari dulu sampai kini. Ketika sarak mulai tagak dari ulakan, ketika Syekh Burhanuddin menyiarkan Islam di ranah Minang, Islamlah seluruh ranah Minang. Andai kata ada anak Minang, walaupun nenek moyangnyo Minang, tapi tidak beragama Islam, secara kependudukan inyo urang mungkin Sumatera Barat, tapi indak bisa masuak PKDP. Ado urang Piaman, tapi lamo indak bisa masuak PKDP. Duo. Atu. Pagai ciek, Nieh ciek. Walaupun nenek moyangnya di situ, tapi ada garis yang luar biasa. Adaik basandi sarak, sarak bersandi Kitabullah. Itu nan disabuik sandaran adaik nan sabana adaik. Yang terakhir, ado adaik istiadaik dan adaik nan diadaikan. Nah, adaik istiadaik dan adaik nan diadaikan inilah adat nan dibangun. Adaik salingka nagari mancari alua jo patuik menurut kebutuhan kita di sini. Di kampuang kita bapusako, dibentuk datuak. Kamanakan barajo ka mamak, mamak barajo ka panghulu, panghulu barajo ka mupakaik, mupakaik badiri sandiri, ka nan bana, nan bana badiri sandirinyo. Namun kito di rantau, pusako awak balain-lain. Karena di siko ndak ado namonyo pusako tinggi, yang ado pusako randah. Inyo sekaligus meluruskan kapado dunsanak PKDP ko, kapado kito basamo, karena juo terjadi perselisihan harta di ranah rantau. Keceknyo, kami ko kan Piaman, Pak Ustaz, kami ka padusi, cemeng padusi, cemeng banyak dapek, ndak. Karena ini bukan harta pusaka tinggi, ini harta pusaka rendah. Harta pusaka rendah duo sajo, cara negara, keketuaan, SH, SH, nah, gitu kan. Itu caleg kedua-duanya pengacara juga. Memang nan pengacara tu sudah maju, Pak. Kalau ungku maju ke politik tu payah. Nah, sabab kalebihannyo, kalau pengacara ciek pakaro, Pak, bisa tahan 5 tahun. Awak 13 pakaro samalam salasai. Nah, itulah rukun Islam, limo pakaro. Rukun iman, anam pakaro. Rukun sumbayang, 13 pakaro. Nah, sebab lah banyak pakaro dibahas. Nah, tetap aja 150 aja. Kalau iman enggak. Ciek pakaro salamaik tu caleg. Itulah dia cara caleg. Mudah-mudahan beliau ko, kalau awak, kalau ado ustad, ungku, kusuik ndak salasai, karuah ndak janiah, kecek urang, baa tu. Kok ado pakaro di tangah masyarakat ndak salasai, kecek ndak ungku tu. Tapi kalau nambah duo ko ndak ado pakaro, ilang lo akai. Itu kan? Itu kelebihan tuahnyo. Mudah-mudahan nan niaik baliau ko samo-samo sampai. Amin. Sedang baliau. Maka ketika di rantau nan adaik kito gunuang pai, maka untuk membangun itu perlu wadah. Maka wadah inilah, alhamdulillah, lah dibuek sajak dahulu sampai kini, sampai biri PKDP iko bentuk adat istiadaik dan tampek adaik nan diadaikan ditagakkan, dan alhamdulillah, baik itu dalam baralek, baik itu dalam suka duka, kito tetap mamakai adat istiadaik nan telah terbangun di rantau, di kampuang, dan kito hidupkan kembali di rantau. Mudah-mudahan ini wadah untuk menyatukan hati, menyatukan jiwa. Maka, karano kito lah basatu, organisasi lah ado, aturan lah dibantuak. Satu saja saya ingatkan dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dek awak lain padang, lain belalang, lain lubuak, lain ikan. Dek lamo rupo, dek banyak ragu. Yang ditakutkan oleh niniak mamak dulu cuma satu. Apa itu? Jejak lipua pun lah ilang, lanyok buruan dalam rimbo. Kusia buto, kudo pun buto, urang manumpang buto pulo. Apa yang dikhawatirkan oleh niniak mamak, karano rantau lah jauah, adaik lah tipih, banyak lupo urang jo adaik istiadaik nan ado ditanamkan oleh niniak moyang awak. Yang dikhawatirkan, jangan salahkan anak kamanakan ndak baradaik, kalau mamak mungkin ndak maajakan. Jangan salahkan murid tidak berakhlak, mungkin guru nan alun maajakan itu. Maka wadah itu adalah kini namonyo PKDP. Karano kito lah manyatu, organisasi alah, SK pun alah sacaro-caro kini, maka satu saja, la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakuna khairan minhum. Musuh organisasi satu, lah bakumpua lah, barorganisasi lah, jabatan lah ditunjuak, posisi lah dijalehan. Apa panyakik organisasi? Satu cimeeh. Ulang baliak. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakuna khairan minhum. Jangan salah seorang di antara kamu merendahkan yang lain. Boleh jadi nan direndahan tu buliah santiang pado awak. Ndak ado awak nan santiang surang. Sasantiang-santiang ungku, kalau ndak ado urang diceramahi, manga ceramah surang. Kalau ado urang ceramah tagak dan bian mik tu baceramah surang aja. Ha, jadi jangan ceramah lagi ya tu. Sasantiang-santiang ketua, kalau ndak ado anggota, ndak ketua lah. Nah. Sasantiang-santiang guru, kalau ndak ado murid, bukan murid namanya. Sasantiang-santiang penguasanyo presiden, rakyat ndak ado, inyo mangaku presiden surang. Ha, tu ka tampan diantaan. Artinya, rancak awak ko dibasamo, barek sapikua ringan sajinjiang. Maka, ndak ado istilah saling merendahkan, nan ketek paralu, nan gadang paralu, nan tuo paralu, nan mudo paralu. Mako, jangan posisi, jabatan sosial, status, keadaan ekonomi membuat kita terpisah. Ulang, karena kita semuanya butuh, karena semua kita perlu, dek basamo kita mangko ka rancak. Digariskan dalam bahasa adat, berpangkal dari bahasa sarak. Sebagai penutup, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu." Bahaso awaknyo, nah, ketek kayu, gadang kayu. Gadang, Bang. Oh, nan gadang sajo kito kumpuan, ndak bisa mambuek rumah. Nan ketek sajo, bubuk mangko sudah. Mangko rancak rumah ko, nan gadang ado, nan ketek ado. Semuanya berpangkal dari ati nan suci, muko nan janiah. Badantanglah kaji awak, barasiahlah bacaan Quran, banyak ayaik diapa, tinggi ilmu jo kaji, tapi realisasinyo ndak ado. Umpamo, mangaji santiang, baco Quran santiang, baso Arab santiang, ayaik apa, mancaliak urang mamunguik panjang yo, manyapo urang susah, itu ndak. Ha? Sakik gigi. Tapi, ha, nan kuriak kundi, nan merah sago, nan baiak budi, nan indah baso, iko nan realisasi daripado syariat. Mudah-mudahan organisasi ini tetap samo-samo kito jago. Dan satu catatan sajo, ambo dulu, ambo ulang baliak carito kapatang. Waktu ka Lalok dulu jalan karet, acok dikaban urang carito kancia. Kancia dia tu. Pado kancia namo siko jan tasingguang lah. Ha. Kancia, dek mancilok mantimun lari-lari-lari, balambin masuak lubang. Ui. Namonyo kancia, Pak, ilang aka lah. Cuma makai urang karajo. Ha. Salasai masuak lubang, kancia mangaji lai. Dipasang kupiah lakian kain saruang. Cimene-mene tampuruang mato tigo, tando ari ka kiamaik. Sia nan manuntuik kaji kan, sia jagang pai. Cimene-mene tampuruang mato tigo, tando ari ka kiamaik. Lalu harimau, cubo takuik yo kancia harimau, nak takuik yo. Nyo kancia harimau lalu santai nyo. Manga tu bisa maulang-ulangan kaji ya. Baa ka baulangan, caliaklah ari ko lah ka runtuah, ari lah ka kiamaik, angku lalu yo nak tantu harimau, angku cari harimau, ayolah sato lah den ciek banyak. Oi, ndak bisa, iko surau-surau barasiah, surau suci, harimau ndak buliah masuak. Iko pasan niniak moyang, iko tampaik suci, tampaik barasiah, ndak buliah masuak nan lain. Kecek harimau, masuak lah, bisa ambo ni masuak sarugo lo. Terjadi kesepakatan, nah, tapi baik kuah. Ha, janji diikek padang diukua, pakai kampiak siriah lai, Pak. Ha, baca baik kuah. Kok iyo ka masuak mangaji, saraiknyo ado. Jan dikacaman surau ambo. Ah, caro mangacamannyo, jan takantuik. Jan takantuik, kau dicampang kalua. Suai, suai. Mambuang harimau masuak ka lubang. Ah, kecek kancia lah baduo, kito takuruang. Ba, cek pisan tadi baduo takuruang, ba, kolah baduo kito bakuruang ngaji siko. Ah. Kalau landeh, tapi ka sano nyo ndak? Kan? Lalu lo landas lai. Ya kan, yang mari kan. Ih, caliak lah mangaji, lah manggeliang lah baduo, Pak. Ci mene-mene, tampuang mato tigo, tando ari ka kiamaik. Lalu lo caliak manga bisan ko supakaik na batuanyo. Biaso harimau makan kancia di siko supakaik. Kan agak ungku ko bahaya lah tak sakali. Ha, makonyo lah kito makan DP jadi ungku. Kalau jadi ketua tadi, iyo lembek tibo ko masih, ha. Ha. Manga bisan, kami ko manganai-nganai iduik ka mati, dunia ka baakhirat. Ah, kecek babi, ambo sato lo ciek, dek barasiah lo diri ambo ko. Ndak bisa, iko tampaik suci, tampaik barasiah, ndak sumbarang urang bisa masuak kamari. Iyo, cibo lo lah ambo, untuang salamaik lo ambo. Janji dikek padang diukua, tapi saraiknyo ado, jan takan surau ko barasiah. Ai, ko pantangnyo takai ko larang pantang, dibuek aturan larang pantang. Akhirnya samo-samo mangaji batigo. Baru mulai mangaji, sapakat, ci mene-mene, tampuruang mato tigo, tando ari kiamaik, geliang samo, bantuak samo, nan namonyo kancia mancari aka. Ah, kecek. Dibantai kantuik lo. Tadi bisan, nan mambuek aturan bisan, nan punyo surau bisan, nan mambuek aturan, tapi bisan nan takantuik. Ah, kecek kancia, maaf sakali, ko tadorong dari paruik agak sakik. Lah sakali, tu ka duo kali, takah tu juo. Baa ko bisan, bisan mambuek aturan, bisan nan malangga. Maaf, ambo tadorong, cukuik katigo, iyolah. Mau malang dah dapek tulak, ujuang dapek dareh, malang tu bari ambo, ambo nan punyo aturan, ambo lah mambuek salah, lah mambuek lah ambo kalua. Baloncek kalua tibo di lua, mantai basorak. Oi, urang kampuang, harimau jo landeh takuruang dalam lubang. Nyo lari lai. Urang lah takuruang, urang lah takabek. Ha, inyo basorak. Lah inyo kalua pulang dahulu, inyo lo manyorakan urang. Ha. Jadi, kalau banyak nan kancia dalam organisasi ko, ha, 3 bulan lai bubar PKDP ko. Ha? Jadi, kalau ado nan kancia, sungkuik capek lah. Nah. Nan ado kecek kapalo mudo, tatungkuik samo makan tanah, tatilantang samo sentiang, samo mulai lamah, samo manamuah. Nah. Lah, kito, kok ado papak ko, awak mancaliak perek, kan? Ha. Ha? Iyo, mau tambah lah, awak mancaliak perek anam takana pandeka dek awak. Kalau banyak nan pandeka di siko, bukan organisasi ko, Pak. Itulah. Walaupun kami sakik jo RW 6, samo-samo tagak. Tu tanyo awak. Walaupun asli-asli, walaupun baraja, liak mau awak kanai? Ndak. Jangankan jo urang, jo ayah awak kanai, namuah main tu, Pak. Jo ayah awak tagak, nan awak namuah kanai dah. Tibo tangan diilaan, tibo kaki diilaan, niaik apo manganai muanyo. Yo ndak? Liak ado urang basilek manaiakkan, lapiah lah ko adilah ni. Asa tibo ka inyo, nyo mailak. Nyo nan dipikianyo, baa siku ka makan, baa tangan ka manganai, baa sipak ka tibo. Nan inyo nan kanai nak muah lah. Ha, lah. Ah, kok pandeka, pandeka ka elok lah, organisasi nak masuak tu. Nah, tibo ka manarimo, ha, sabangai. Tibo ka mandapek, nyo paliang dulu. Tibo pambagian, nyo paliang muko. Inyo ka disuruah, paliang balakang. Suai kito? Nah, cari lagi bisuak ko pandeka. Kalau ado pandeka, sipang kaki agiah ka dalam salasai tu. Nah. Artinya, kito dalam kalimat silaturahim, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Berpegang teguhlah kamu semua kepada tali agama Allah dan jangan bercerai-berai. Wujud Quran nan kito baco adolah, lah takah iko, Pak, tando mangamalkan agamo, Pak. Kok ado lo nan protes, "Oh, itu patang ado urang Piaman basobok, Pak. Itu PKDP itu, Pak Ustaz, nepotisme tu." Nah, tahu nepotisme? Bahaso Jalan Karen itu mah, iya, nepotisme. Artinyo, masa urang di kelompok-kelompok, urang Piaman samo urang Piaman yang Bukittinggi baa caro, Bukittinggi samo Bukittinggi, Payakumbuah baa caro, kecek awak. Kalau dipahami buruak seperti itu, salahnya. Tapi kalau Anda kembali kepada firman Allah, PKDP bagian dari firman Allah. Karano nan mambuek basuku-suku, berbangsa-bangsa, bahaso balain-lain, itu Piaman atau Allah? Ndak ado nan mambuek suku Piaman, ndak ado nan mambuek bangsa bahaso Minang, ndak ado nan mambuek bahaso Jawa. Semuanya wujud dari kebesaran Allah Subhanahu wa Taala. Kata Allah, "Kami jadikan engkau bersuku-suku dan berbangsa-bangsa." Awak bukan mandalam kampuang awak, tapi nan ampia kito padakek, Nan jauah kito jalang, nan dakek kito turuik. Wujudnya kito bentuk persatuan. Ini dalam rangka pengamalan Quran. Karano secara takdir, kito kampuang balain, suku balain, nagari. Tapi karena kita bersuku-suku, berbangsa-bangsa, tujuannya sama satu, li ta'arafu. Wujud li ta'arafu itu adalah kita satukan nan ampia dulu. Dan ampia tu untuk sakampuang salaman saranah satapian. Demikian kajian kito malam kini. Mudah-mudahan beko samo-samo kito menikmati forum ini. Dan tadi kecek tuan rumah, iyo ka badoa ndak? Iyo, iyo. Ka badoaan, Pak Alun. Ka badoaan. Iyo doa dulu. Ka badoaan katanya. Ya. Ya, mudah-mudahan. Doakan elok doa, doa. Mudah-mudahan apa yang disajikan malam ini dan pertemuan kita ini dapat berkah dari Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Amin. Itu salawat dulu, salawat. Nah, jalan kedua. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ila hadratin Nabil Karim Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, summal qudusan ala. Salawatal lazina. Ya zal jalali wal ikram, wa sallim, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Amin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa alaika ya'udu salam, fahyina rabbana bis salam, wa adkhilna jannata darus salam, tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Allahumma ij'alna syakuran fi kulli ni'mai, wa ij'alna saburan fi kulli bala'i. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat, fil barri wal bahri, ya Allah, ya Rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.